তো ভালো যাক পাই না Habual ke mau ngai dora ka ngai do sudra hab ngai do ngai yang khati মন্দিরে পড়ং না sini dui nong gamari ni mando hiseng denglai dong luku kaisa seng sini bobi sodo sini serai khonai to sabutui ro sini motai atai na sini ya gja baksa hai u podre por dor mo khai thang tong bai ha hani bang ni seng wa sogui sini je sini okra sakra ro sogdri ro patani ro joto na seng luku miting khaye kok sab lai ni seng ulo sini sabutui ni busu buthani jenara sano sini baba no kamaya na toi ke tong nai jat khaye seng kai sab no mondir ti sanai hi amalai mani cheng lai mani nge cheng lai mani luku ba ta le suk lai manai ba bo khok sa bo masa ka bar khai lai maya khatau jara toi in kala ni level kai cheng lai ma kho nge ta chini sat phai sok ma jara seng bela ke chini jara ka ha seng sa no tak seng khok sa masa seng khai jo sang lai ta sar chini thani go bo san no san chini titi edi chini sat puno kamro no seng chini gamari dui nong kami to theke seng joto luku no bono seng hambai maro yakung ro mak nugu khabai hamjak maro sung no ko ro ma ba chini u mondir no bo sare ro na hi sung no go chema bang তিনি কগরি কেলা খানং tin ko ro iklang kha asung hambai